Sanibonani molweni ninamkela kweZCTV ngesiXhosa. So-ke uHlathi ke guys, after egxothwe nguzoleka kwakhe, uye wakhumbula uba akanene nje nawo umzi eCosmo. Wahamba kotshona eCosmo apho wayemkeke ngathi sazaphinda abuye. Ifike khona-ke wankqonkqoza ke wavula uqha. Uthe xa uqha evula wathi gqingoyise. Uthe esathi tata beza ke bonke olikamva ke wafika ulikamva esembuza uba hayibo ufunani apha. Wabe sithi omnye vula ndingene, wabe sithi untsiki ngena mthetho ngena ngongathi ukwakhe phofu naye ucharhisiwe. Uthe ke uHlathi esathi into yoba ucela ukulala nje ubusuku obuyi-1, wathi ulikamva unotshe njengeempundu zelawo nothi apha. Wena washiya umama into broken pieces, asilibelanga. Uzamile utyhudisa ke uHlathi efuna ukungena ngenkani, wabe ulikamva elapha emtshovela ngocango walivala mbarha ebusweni kuye woma phaa. Washiyeka bengena ngaphakathi. Ushiyeka untsiki eshawutisa ke into yoba ulikamva ngumntana oqaqadekileyo akaqeqeshekanga, uThumeka akakwazanga ukuqeqesha umntana. Yho, uThumeka esithi hayibo ndingena phi mna kule nto ithethayo. Sithi omnye hayi awufundiswe wena unodoti nje womntana. Wabebhizi ke ngapha ekufowunela uThulani ke emxelela uba yeyi sinengxaki ekhoyo apha enkulu, umthetho ugxothiwe nguzoleka okweja. So akanandawo khawukumthatha umbeke apho kuwe. Kwelinye icala umile yena uHlathi emnyango uyakhwaza uThumeka ngoku. Uthe ekhwaza uThumeka bekhwaza ulikamva athi makuvule uyagodola apha phandle. Ucela ulala nje ubusuku obuyi-1. Hayi baxambulisana ke. uThumeka uthe xa ethi ufuna uthatha isitshixo ke kulo mntana kulikamva ethi uyovula. Wathi ulikamva ubumvulela uzeyazi uba mna ndiyahamba futhi for good. Wathi nentlonipho endikunika yona ndithatha ndiyijule ngalaa festile ngeke ndiphinde ndikunike intlonipho, mvulele. Hayi uThumeka wathula ke engazi uba makathini. Wahamba kumlo mntana ulikamva waye emnyango wayovula. Xa evula phaa wambuza uba ndandingatshongo kuwe into yoba uba ukhe wemka apha ungazuphinde ubuye. Thule ke ngoku uHlathi amazwi aphelile, akanguye laa Hlathi simaziyo ugezayo. Xakene nento akazi noba makathini. Imibuzo yona imile ibuza into yoba awoneli na kukuhlukumeza umama. Wathi ke umntana ingathi ngokujija isishwapha sakho ke tata uhambe uyofuna enye indawo ngoba apha awamkelekanga. Wathi uyomvalela mba ngocango ebusweni. Umke enyoshoza ke guys ke uHlathi apho kuloo mnyango engabhilive emane ejonga ngemva. Rhuqa isuitcase ke guys, uyinto enyonyobayo njengathi inja ebe amaqanda ukubheka emotweni. So ungene nje emotweni ke caba uye wemka ke apho aye ngakhona, wakhumbula nje ubomi ke mhlawumbi bakudala bakhe apho ayekhona ke ngakwindawo enamatyotyombe. Apho afike khona wanikwa khona isitshixo ngabantu ebezihleli nje phandle ke and futhi bayamazi ngoba kuthiwa naye molo Hlathi xa ebolisa. Bamnika isitshixo ke wabe sehamba ke ebheka endlini ke azawuhlala kuyo ke. Apho ke indlu ayiyo nje imeko yakwakhe eCosmo, ingeyiyo nje nemeko yakwaZoleka, ngeke uyikhomperishe, imeko indawo nje angayiqhelanga. Ufike watshajisa ke apho abone khona into yoba efowunini kudala efowunelwa ke nguThulani. Kanti noThumeka bebeshiyeke be-worried ke bezama ukufowuna ke bafowunela kwalo Hlathi. Ulikamva yena akabethelwa nangu-1 ke guys and uQhawe noYanga bona ba-worried into yokuthi tatabo inobuseyifu napha kubo. Wabesithi ulikamva ebethi nani kanti ninjani nini, isebenza kanjani le nto ngoba umthetho akanaxesha laa mntu. Ebuza phaa kunina kuba ye mama ufuna uba ngulo mfazi, ufuna uba ngumfazi onjani, uba ngumfazi nje okhathalele umntu ongenaxesha lakho. Uyafixiza ke uThumeka ngapha. Ulikamva ke uthe ke wena ubhizi uleqa nendoda engakuthandiyo engakukhathalelanga njengokuqala. Wagqibela ngelithi hayi mani mama khawuzithande. Wawugqiba wamshiya apho. uThumeka ushiyeke into ebandayo ke ephoxekileyo because yena u-worried ngoHlathi. Andiqondi ngofuna babuyelane but nje uThumeka ungumntu onentliziyo entle eyamkela yonke into. So unoba nje urhayela nje ukwazi uba umthetho wakhona useyifu napha kuyo but ulikamva umnike amagaqa akhe. Kanti ke uThulani ke nebekhe waya ke emsebenzini kaZoleka apho afike khona waxelela uZoleka uba ligqwirhakazi elikhulu elimgxotha kanjani umntakwabo ngolwaa hlobo endlini engenandawo engamabuzo yaphi. Wabe sithi uZoleka hayi khawukungene esihlangwini zam ube ngumfazi wakwamabandla ukujonga uba le nto izawusebenzana. Watsho embizela ke guy security athe masimkhuphe nje. Ukhutshwe okwengxowa zeetapile okanye zombona elayishwa apha emagxeni ngama-security emtshonisa ezantsi. Phofu istafu sibukele noQhawe ebuka yonke loo nto. And okunye kuZoleka uxelele uQhawe into yoba umfuna elele kwakhe kowabo namhlanje. Etsho ethi ndifuna uzotyisa apha. Uthethe omnye hayibo ndifuna uThumeka uyandidinga. Wathi omnye uThumeka akakudingi futhi uphuma endaweni zabantu abadala and uThumeka akadivosi, ndim umuntu odivosayo apha. So uThumeka akanaso istress, wena ndikufuna endlini late.
So xa ugodukile ke guys, abafike khona ke waqokelela ke iibhegzi zakhe uthe xa ezohamba kwacabula ikamva akayiva ke ehlangene noYanga ngale uba uqhawe esithi uyagoduka, kuthiwa uthi uyagoduka uya ekhaya. Xa babona ikhaya labo linye ke kulapha eCosmo, but kaloku seyifumene lo mntana ikhaya lakhe liphi, uyayazi loo nto. So uye waphuma ke uqhawe, kodwa ke shiyeke exelele unina ke onguThumeka into yoba uyamthanda kakhulu nanini na uzohlala emsapota. So noThumeka ke benguloo mntu ke mhagayo umntanakhe ke wemka ke uqhawe. Phofu ke into endingaxelela yona uba uZoleka yena nje bethi umntwana makazotya isapha, yena ngapha ushiyeke ebheka kwi-restaurant apho afike khona ethe esalindile kwafika uLazarus. Apho afike khona uLazarus ke wathi asawubona uba naku uZoleka apha esela, ezithengele ukudla okanye zenzani, wacela uyohlala phaa ecakwakhe ke khangabe nangxaki ke uZoleka. Wasethenga ke ii-shots ezithile ke uLazarus, basela ke guys, bekungemnandi kuselebhreyithwa i-divorce, kuthiwa cheers to i-divorce. I-stress ke sesikaqhawe ke okungenzeka ubuzalala yedwa okanye uZoleka ububuyile, uyawubuya enxile eyipapa eqhutywa mhlawumbi ekhatshwa kwangulo Lazarus. Asazi uba uzoyamkela kanjani ke leyo. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.